Si, awoki di ultimo inschrijvingen ku nos a haya, te ku awoki nos por wak un nos ta stabil, ke men no ta tin mucho crecimiento, pero na mes momento nos ta wak ku e ta consistente si na e aña anterior y e añanan anterior, na unda ku na nos tin nos studiantenan ku ta bin bek naturalmente, ke men esei tambe ta duna un indikashon ku nan a bin kinan nan kuminsá nan prome aña nan ta keda, ke men nan ta kis konsientemente pa ta kinanan na universidat y na mes momento bo por bisa tin un programanan ku ta stabil y esei tambe ta mustra ku e programanan tin nan balor agregá pa Aruba tambe. Nos a wak ku tin hopi studiante pero tambe hopi studiantenan internashonal. Tin un un kresementu den nos studiantenan internashonal? Si, si nos wak studiantenan internashonal, si nos wak e semester aki, Nos por bisa ku si tin un kresementu pasobra tin riba 50 studiante internashonal ku a bin, mas mayoria di nan ta di Europa. Nan a kis pa Aruba, Universidat di Aruba pa por bin hasi nan semester, osea ke men ku nan ta bai kuminsá otro siman te ku yanüari. Esei tambe ta mustra indikashon ku tin interes pa bin kinan na Aruba. Naturalmente nos ta un isla den Karibe, pero esei tambe ta mustra ku nos tin kono ku nan por siña di djele. I esei tambe ke men ku nos partnersnan internashonal tambe ta balorá lokual ku nos ta ofresiendo akinan. Ke men nos tin nos orientation daysnan ku kuminsá ayera, esei ta duna tambe ku nos ta nos ta prepará un programa pa asina nan por ser konosí ku otro, ser konosí ku nan lecturesnan, ser un tiki konosí ku e universidat mes, e fasilidatnan ku nos ta brinda, orientá nan mes un tiki di kiko unda e classroomsnan ta pa otro siman ora ku nan bin. Nan no ta perdí mo di bisa ku nan sa kaba uno pa bai, pasobra djaluna ku ta bin nos ta kuminsá ofishalmente. Pero e tres dianan aki e parti di mas importante ta pa nan kuminsá konosé otro. E parti di kontakto ku otro, nan ta den e mesun fakuldat, ku nan no kuminsá djaluna anto nan ta wak rònt i nan no sa ken otro ta. E ta trese tambe un sens di belonging, ku nan ta parti di e universidat i tambe nos tin nos studiantenan ku ta studiante kaba tambe ta yudando nos aktivamente, anto esei tambe ta duna ku nan ta dunando informashon peer to peer ku ta hasiel hopi interesante, hopi importante ku komunidat di universidat no ta esunnan ku ta traha i duna lès, pero e komunidat di universidat ta e studiantenan tambe, e nobonan i esunnan ku ta kinanan kaba.